Li. Galing ah. Galing ang baby ah. Eh. Galing ah. Galing na tumawid ah. Oh. Kagat-agad. Mga alikabok. Ayan. Hindi pwede pag maliit. Pag maliit masyado, hindi pwede ang bata. Lala. Tumawag. Ayan, card. Card yan, card ni mama yan. Like, ito yung card ni mamang yan. Card ni mama yan. Card, yeah. Card yan ni mamang. Hindi pwedeng galawin yan. Kalit si mamang.